Çocuğunuz bu şekilde mi öksürüyor? Bu durum kurup ya da laringotrakeobronşit olarak adlandırdığımız enfeksiyondur. Genellikle 6 ay ile 3 yaş arasındaki çocuklarda görmekle birlikte daha büyük çocuklarda da görebilmekteyiz. En sık sebebi parainfluenza dediğimiz virüs olmakla birlikte başka mikroorganizmalar da bu duruma sebep olabilmektedir. Havlar tarzda öksürük ve ses kısıklığı en sık başvuru sebeplerinden birkaç tanesidir. Çocuğunuzda bu şikayetler mevcutsa en kısa sürede hastaneye başvurmanız gerekir.